Cynnig dwi. Dwi'n gweithio'r datblygu i Cwmni Gymunedol Bro Ffestiniog. A be ydy Cwmni Bro yn syml ydy rhwydwaith o mentra cymunedol a busnesau cymunedol yn ardal Bro Ffestiniog, sef tre Blaenau Ffestiniog, Gellydan, Maent, Trawsfynydd, a hefyd da ni'n gweithio'n agos efo Penrhyn Deudraeth, Llanfrothlon y Croesor. A'r holl syniad ydy bod y mentra yn gweithio'n agosach efo'i gilydd. Bod nhw gyd yn annibynnol, efo cyfansoddiad ei hun, bwrdd cyfarwyddwyr ei hun, y syniad ydy drwy cydweithio, fedra ni lwyddo. Yn ymarferol, beth sydd wedi digwydd ym Bro Ffestiniog ydy bod gen ti fentra cymunedol wedi codi, ac oedden nhw'n tueddu gweithio ar wahân am dipyn am gyfnod. Ond wedyn rwsyn ei gilydd, oedd bobl ddechrau meddwl, wel, mae'n gwneud synwyr i ni gydweithio tipyn bach. Mae'n weld yn syniad mor syml, dydy. Ac eto, oedd ddim yn hawdd gwneud hynna i ddechrau. Oherwydd dwi'n meddwl, oedd pawb yn ei gwmni a'i fenter ei hun mor brysur, a ti ddim eisiau edrach dros y gorwel mewn ffordd. Ond munud oedd bobl ddechrau gwneud hynna, oedd yna sylweddoliad o rhaid da ni gymaint cryfach yn helpu'n gilydd, gweithio fo'n gilydd. Wedyn mae hwnna'n syniad mor syml ymarferol, ond mae hwnna wedi'w brofi. Y syniad ydy yn syml ydy bod ni yn rhwydweithio'r mentra, so da ni'n cyfarfod bob tua 6 wsos, dwi'n meddwl, fel rhwydwaith, ac jyst yn rhannu heriau, cyfleon, ac yn aml iawn, mae'r heriau'n cyffredin, a hefyd mae'r cyfleon. So, da ni hefyd yn trio torri'r y traddodiad na sydd wedi bod mewn ffordd. Mae gennym ni draddodiad o cydweithio yn yr ardal, ond dros y blynyddoedd mae hwnna wedi gwanhau mewn ffordd oherwydd i ryw radda diwylliant grantia, y ffordd da ni'n gweithio fo'r awdurdod lleol a'r llywodraeth. So mae yna cystadleuaeth wedi bod am prosiectau a grantia tymor byr. So'r holl syniad ydy cydweithio fo'n gilydd a datblygu prosiectau ar y cyd lles yr ardal, a bod ni'n cydweithio'n hytrach na cystadlu. Diolch yn gymlath. Mae'r hinsawdd yn gymlath oherwydd natur yn gwaith ni, ond ydy'r syniad o cydweithio ddim yn gymlath. Mae ei gyd i wneud efo rhannu ac ymddiried yn ein gilydd, rili. Trwy Blaenau, hanes Blaenau, gei di hanes y byd. Be di pwynt dysgu am hanes y byd cyn i chdi ddysgu am hanes ardal lleol? Mae hanes y byd i weld o Blaenau o ran sut mae bobl wedi exploitio, sut mae bobl wedi defnyddio adnoddau naturiol, adnoddau di defnyddio bobl, di creu cyfoeth, cyfalafiaeth, mae cyfalafiaeth wedi bod yn hemp yma, ond hefyd ysbryd y chwarelwyr yn dod at ei gilydd fel o'ch di sôn i adeiladu ysbytai, y caban, cadw'r iaith yn fyw, teuluoedd, cefnogi gilydd, yngwyneb streics, yngwyneb unrhyw beth maen nhw wedi dod at ei gilydd. So mae yna hanes yma. Be da ni angen angen neud ydy edrych ar y hanes yna a sicrhau bod ni'n dysgu'r wrtho fo a cymryd y gorau o'na fo, sef y cydweithrediad yma, a'r gweithio o'na fo, er eich dynnu bod ni'n sicrhau bod hynna ddim yn digwydd eto. Da ni wedi datblygu sianel a platfform cyfryngol arbennig i Bro Ffestiniog, sef Broadcast Ffestiniog. Be da ni'n trio gwneud ydy sicrhau fod da ni'n newid y naratif ac fod da ni ddim yn edrych arna ni'n hunan fatha ardal difreintiedig, ond yn edrych beth da ni'n gyfoesog yno fo. A dyna be ydy broadcast. Da ni yn amlwg yn cydnabod ac yn arddangos yr heriau, ond hefyd beth sy'n gry yma. Unrhyw math o waith ar ddatblygiad cymuned, ti eisiau deall cymuned dros yn ei gilydd. A mae'n posib deall cymuned ar wahanol lefelau, does, wedi gwneud o jyst o hanes lleol. Ond dwi'n meddwl bod eisiau gwneud rhywbeth dyfnach na hynny, a deall natur yr holl system yda ni yn rhan ohono fo. A yn y bon, be di hwnna, ydy trio deall y ffordd mae cyfalafiaeth yn enwedig wedi datblygu yn yr ardaloedd yma. Ond i ddeall hynny, wyt ti'n gorfod deall y cyfnod cynharach hefyd. Felly, dyna da ni wedi bod yn gwneud efo wahanol gyrsiau, edrach ar yr achos yma, edrach ar Dyffryn Peris, a trio mewn ffordd weddol arwynebol ar un ystyr, yn edrach ar y hanes yn ei gyfanrwydd. A mewn ffordd, mae gweithio yn y Gymraeg, reit da, ydy'n edrach ar y lle, a wedi'n mynd o'r tirieithol i'r haneithol. Wedi'n gweld yr hanes, ond tynnu o'r hanes, y syniadau sy'n esbonio'r hanes yna.
A wedyn, un o'r prif syniadau mewn gwirionedd ydy, wel, natur imperialaeth yn y bôn, sydd mae gwlad yn cael ei goresgyn a sydd mae gwlad yn cael ei rhedag gan oresgynwyr. Ond wedyn, yn y cyfnod diweddarach, beth sy'n digwydd efo trwf cyfalafiaeth ac yn y blaen, a wedyn ar cyn hynny, y cael tiroedd comin a preifateiddio y tir, a wedyn y ffordd mae'r achos yma diwydiant llechi datblygu. A holl, mae'n esiampl mor glir o gyfalafiaeth y cyfnod cynnar nad ydy, lle mae gen ti un teulu, Stad yr Unol yn achos Dyffryn Peris, drwy gael tiroedd comin yn dod yn berchan ar y tir, yn dod yn berchan ar y graig o dan y tir, yn dod yn berchan ar y chwaral, mewn ffordd yn creu y gweithlu ar gyfer chwareli oherwydd bod pobl wedi cael wedi gorfod dechrau talu rent am fyw ar be oedd y tir comin cynt. A wedyn, mewn ffordd, mae'n eitha syml, ond ydy jyst yn gofyn, wel, lle ddoth yr arian i gychwyn yr holl broses yma, a ti'n edrych ar teulu'r Feunol, ti'n edrych ar teulu'r Penrhyn, achos teulu'r Penrhyn, o reit, cyllid wedi dŵad o berchnogaeth tir, rhentu tir am ganrifodd, ond hefyd caeth wasiaeth a marchnata ac yn y blaen. Wedyn, mewn ffordd, mae'r cyllid yna yn cael ei ddefnyddio i ddatblygu y chwareli, y cyfalaf gweithredol yn y chwareli, yr holl beirianna, yr holl tryciau, yr holl weithdai ac yn y blaen. Plus y llafur lleol, a wedyn ti'n cynnyrchu'r llechi, a wedyn pwy bia'r llechi ar y diwedd, ond y person sy'n bia'r cyllid yn y lle cyntaf, sef yn yr achos yma'r Stad yr Unol, a wedyn o'r llechi gael ei gwerthu a pwy sy'n cael yr arian am y llechi, ond Stad yr Unol, a pwy sy'n cael yr elw mewn ffordd. A wedyn ti'n gofyn y cwestiwn o lle mae'r elw wedi dŵad, wel mewn ffordd mae wedi dŵad oherwydd i llafur ddim wedi cael yr holl werth mae'r llafur wedi gynhyrchu mewn ffordd. A wedyn, o ti'n dall hynny efo diwydiant llechi, wel, yr un syniad ydy o, efo glo, efo huan, efo dyr, efo uranium, efo gynhyrchu ceir neu gynhyrchu setio teledu, neu beth bynnag ffordd o ti'n sbio ar y peth mewn ffordd. Wedyn, oedd o'n bwysig bod ni yn deall hynna. A wedyn, mae'n fater o farn gwleidyddol wedyn ydy, os wyt ti'n meddwl bod cyfalafiaeth y system ora sy'n bosib, ta wyt ti'n meddwl bod yna bosib cael gwell system na hynny. Wel, sa ti'n deall y drefn, sgyn ti mor symboliad i ddechrau i newid y drefn a yn ail, sgyn ti mor dillio wedyn i newid y drefn o chwaith. Ond i bai bod ti'n deall beth ti'n drio newid. Na, mae hwnna'n hollol sylfaenol. A mae hefyd, mae datblygu cymunedol, mae'n gofyn am dipyn o, wel, os nad oes gryf bydd gyfrwys, mae angen i ti fod yn eitha doeth, os nad cyfrwys, oherwydd ti'n gweithio fewn y drefn, ond ar yr un pryd ti'n trio gwella'r drefn yn enwedig i'r bobl sy'n ar wylod y drefn yn y cymunedau ni, a trio gwella pethau iddyn nhw. Ond mewn ffordd wyt ti yn gorfod deall y system mwyn gwneud beth sy'n bosib i newid o, ia. Dwi'n meddwl, mae'n gyfnod reit cynhyrfus. Fel ti'n dweud, ti'n medru defnyddio cymunedoli fel berf, a mae'n eitha syml yn y bôn, be ydy cymunedoli fel berf ydy bod cymunedau yn cymeryd berchnogaeth ar yr asedau, a wedyn bod yr incwm ar asedau yna a'r manteision ar asedau yna yn ei greu, yn aros yn lleol ac yn lluosogi'n lleol. Wedyn, yn fwy na hynny, y cymunedoli mae'n debyg bod o fel enw, da ni'n ddefnyddio. Beth sydd wedi digwydd ydy bod ni wedi dod â mentra cymunedol ar hyd a lled Sir Gwynedd at ei gilydd a creu rhwydwaith, a mae'r rhwydwaith yna wedi cael ei fedyddio fel cymunedoli cyf, mae'n gwmni mewn ffordd ydy. A erbyn rwan, mae'n dim yn ei sut ti'n cyfri'r peth mewn ffordd, ond ti'n mynd i dweud bod 100% o mentra cymunedol yn rhan o'r rhwydwaith yna. A'r syniad mae bod cymunedau yn cymryd perchnogaeth dros ei asedau, ond hefyd dros di pobl, bod bobl, yn pobl nid i'n adnodd pwysica ni, ond dros di bobl yn teimlo bod gen nhw ddim gobaith yn eu cymunedau, bod nhw ddiwerth, bod nhw ddifreintiedig, does efo rhobaith, so'r syniad na eto
o jyst rhannu heriau cyffredin ar draws yn cymunedau. Ond fel mae Gwyn o hyd o ddweud yn galeri lle, cyfleon da ni angen edrych ar. A mae hynna'n dod o bob un her. A dwi'n meddwl bod pobl o'r tu allan wedi adnabod y cyfleon a'r gwerth o fewn yn cymunedau ni, a wedi echdynnu yn adnodda ni a'n pobl ifanc ni. Ond be fydda ni'n neud rwan, be da ni'n trefnu rwan ydy cymryd perchnogaeth o hynna de. Adnabod y gwerth yna ni'n hynna'n. Mae wastad di bod yng Nghymru di diffyg hyder. Wastad di bod yn rhywle fel Blaenau di diffyg hyder. Mae yna rhyw frafad o weithiau, ond diffyg hyder mae'n berwi lawri. A dwi'n meddwl wrth cefnogi'n gilydd mae'r hyder yna'n tyfu, cos ti'n gweld o'n digwydd mewn cymuned eraill, ag yr uchelgais na ti'n gweld mewn cymuned eraill. Mae'n gyffroes dros ben, mae'n gymlath, mae yna heriau o trio rhwydweithio ar draws Gwynedd, mae pawb yn wahanol, mae cymunedau gyd yn wahanol, mae nhw gyd, mae unigolion yn wahanol, ond dwi'n meddwl hanfod y peth ydy bod ni isio gweld cymunedau mwy ffyniannus, mwy uchelgeisiol, ac efo rhyw fath o dyfodol, da ni fel cymunedau yn kind of rheoli, dim rheoli, ond yn tywys yn gilydd ar daith. Oedd y teimlad yn egniol iawn, oedd hi'n brofiad positif dros ben. Oedd yn gyfle i cael gwrando ar gwaith, y tiwtoriaid oedd yna, ac oedd o hefyd yn gyfle i ni rhannu yn gweledigaeth ni fel cymunedol cyf, ond wrth gwrs mwy pwysicach na hynny, y cyfle i ni rhannu'r gwaith mae mentra cymunedol a'r effaith mae'r mentra cymunedol wedi cael ac yn cael ar ei gymunedau. Especially what Sel has talked about all afternoon about, communities owning assets, owning the land and making sure that extraction's not happening, that it's our time now to change things around. When you add up all the assets that our members hold within the community, 43.2 million. That's a hell of a lot, isn't it? And we're hoping now, what we can do now as a body is, just like Kelly mentioned there, that implementation. So we can lobby Welsh Government, we can lobby local government, we can spread this news throughout Wales that this can happen, the power's within our hands, and it's something that we really, really want to set ourselves in terms of having a vision for a new Wales, with social enterprise really at the forefront. Ond ti'n meddwl am addysg ar gyfer datblygu cymunedol, dwi'n meddwl bod ni angen gymaint o wahanol ffyrdd o wneud o. Mae'n dris mewn ffordd, faint 15-20 mlynedd yn ôl, oedd yna 4 na 5 o brifysgolion yng Nghymru yn cynnig cyrsiau datblygu cymunedol. Ac erbyn rwan, maen nhw i gyd fwy neu lai wedi diflannu. Oherwydd, mae'r colega di mynd yn fwy a fwy o fusnesau, ac oedd y colega ddim yn gweld bod nhw'n mynd i wneud arian allan o gyrsiau datblygu cymunedol, neu o leia ddim digon o arian. Dyna'r prif reswm bod nhw wedi edwyno. Mae'r angen amdanyn nhw yn fwy yn rhywbeth erbyn rwan. Hefyd be da ni wedi bod yn neud ydy cydweithio efo Addysg Oedolion Cymru ac hefyd hefo y Raymond Williams Foundation. Da ni yn meddwl bod da ni yn gweithio hefo y llunie arian yma o cysyniad Raymond Williams. Dwi'n meddwl bod broadcast hefyd yn rhan o hynna fatha pwy sydd yn siarad dros Gymru ac bod ni'n sicrhau bod Gymru ei hun yn cymryd perchnogaeth o'r prif ffrwd. A ddim yn gadael iddo fo cael ei reoli, dwi'n meddwl. A da ni wedi bod yn gweithio efo Nick Mahoney, ac oedd beth o'n deud ar y cychwyn yn ysbrydoledig. As we see all around us and in the news every day now, struggles over the meaning and practice of community in Britain are still being as fiercely fought as ever. And as inequalities rise, and social tensions continue to increase in Britain, there is undoubtedly a great deal at stake. And Williams's work can assist us in navigating this terrain in a clear-sighted way, helping us, really importantly, avoid dead ends and anti-democratic and reactionary ways of thinking. Yn ffodus neu'n anffodus, da ni'n mynd i arfod cydweithio efo'r awdurdodau, os lyci di. Da ni'n gorfod magu perthynas efo'r awdurdod lleol a Llywodraeth Cymru.
Ag y sefydliadau addysg hefyd o ran datblygu cymunedol. Nes i ddisgyn mewn i'r gwaith yma, o'i gennym syniad be oedd datblygu cymunedol, nes i wneud cwrs datblygu cymunedol, ond dwi'n meddwl bod o'n hanfodol o ran datblygu cymunedol bod ni'n rhannu dysgu ar hyd cymunedau Cymru. So dwi'n meddwl bod pawb yn dod at datblygu cymunedol mewn ffordd. Dim yn dod ato fo mewn ffordd gwahanol, mae pawb yn dod ato fo oherwydd yr angerdd sgynnu nhw i wneud gwahaniaeth i'w cymuned. Bod nhw'n gweld heriau fewn i cymunedau a maen nhw eisiau creu cyfleon o'r heriau yna. A dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha greddfol yn hytrach na rhywbeth ti'n gallu ddysgu. Ond beth ti'n gallu dysgu ydy i'w rando, dwi'n meddwl. Y sgiliau yna i'w rando sydd yn holl bwysig a cydweithio. A dwi'n gwybod os di hwnna'n dod yn trwy addysg ffurfiol, datblygu cymunedol, neu wrth gwneud, dysgu wrth gwneud, a dysgu gyn cymunedau eraill. Dysgu camgymeriadau fwy na llwyddiau yna, dwi'n meddwl sy'n bwysig. Dwi'n meddwl bod gweithio efo Addysg Oedolion Cymru yn ganolog, da ni wedi rhoi dipyn o gwaith efo nhw, a nath agor llygyd fi fel oedd Addysg Oedolion Cymru yn adnabod eu hunan fel datblygwyr cymunedol, fel menter cymunedol. Ac mae yna rôl i addysg ffurfiol ac anffurfiol yn datblygu cymunedol. Balans yna, dio. Ond mae colli rhywle fel harlach, fel coleg wedi bod yn ergyd mawr. Ti'n gweld o, dwi'n nabod llwyth o bobl gan cynnwys 2 neu 3 o'n heulu fi, a drwy fanna i ddysgu. Mae beth da ni'n gweld wan ydy bobl ifanc o oed, lle da ni ddigon ffodus 17 i 21 i gael dal i gael rhyw fath o addysg yn yr ardal. Ond mae hwnna di mynd, mae bobl ifanc yn mynd ar bysys allan i wahanol colega falle, a pan ti'n cyrraedd yr oed na lle ti'n dod i adnabod dy gymuned ac yn dysgu am dy gymuned, rhywsyd ti'n cael dy annog i fynd o ma, so ti'n meddwl bod chdi'n gallu cyfrannu, os ti'n anodd unrhyw fath o synwyr. Ond mae addysg wedyn i oedolion, da ni siarad efo cydweithiwr i ni yn fan hyn, yn dweud, dydy'r gymuned ddim yn gwybod pa sgiliau, mae yna sgiliau yn bodoli o fewn y gymuned yma sy'n anweledig mewn ffordd. Da ni angen, addysgu'n gilydd, dysgu ar y gorau a'r gweitho'n traddodiad ni neu'n hanes ni, a sicrhau bod ni'n dysgu go iawn o hynna, o'r camgymeriadau eto, neu yn yn hanes ni, mwyn gwella'n dyfodol ni. So mae addysg yn masif yndi, ond dwi'n licio meddwl bod fi'n dysgu o ddydd i ddydd, a sy'n ni wrth y modd gallu rhannu hynna. Be di o'n y bon ydy newid ymwybyddiaeth ydy o'n de, ti'n bod? A ti'n bod bob chwyldro yn y bon, mae'n digwydd ym henna pobl i ddechrau, dydy. Ti'n bod? Lle mae pobl yn gweld, ydy pethau fel y maen nhw ddim fel y dylan o fod. Dechrau deall pam bod nhw ddim fel y dylan o fod. A wedyn y cam nesaf di, wel, dyma sydd yn ei newid pethau. A wedyn pan hynny wedi digwydd ym henna ddigon o bobl, wyt ti'n creu rhyw fath o momentum. A does na ddim byd wedyn yn medru stopio pobl sydd wedi dechrau gweld i rhyddid, dechrau gweld sut mae posib iddyn nhw ymfweru ac ymryddhau ynddo. A dwi'n meddwl bod hwnna, mae dan y wynaf yng Nghymru'n barod ydy. Mae'n mater o dim ond cyffwrdd yna y tyma iawn. A dwi'n meddwl bod ni yn medru creu rhywbeth diddorol iawn yng Nghymru.